Hello guys, welcome back to my YouTube channel and Facebook page. Please subscribe, like, comment and share. Tuchan a ka nam numei galmite toh kidei a kihouhou nalai ho dinga thil khat kahin seinom e, na kingai khin khen uvo. Ka lung hin adong val uve. Eibon ina kinahpi so ho, jat dang hon, mikil hilou le, milong kiti hon bon eihin jol jongle, ka galmite nahi uve kiti a kinom jil uva nangho tu tah a mite tabanga bol ho na kihoupi pi thei chu ka lung un kana don val leng u chu. Jan dunga hung viral nu sopinu chu gel mong mong tang o. Min nop nop in na kihou seh e ga ati leu, nahin text le, nahin text le WhatsApp ma chu. Phalcha ka kihou hon hi ja ahi chu, ama pao nalai lai bou ahin ki upload doh ahi na ga ti kit in. Ahouva na hou lou ding chu lai a chu, na hou lou ding chu na melma chu apha pen hi jeng chu ipi chu. Nuisat soh a po na kihoupi nalai hi a. Kei hi nei kivet tavang. Midang ho chun eihin jol a ahile chun, jat dang nam dang ho nang ka kihoupi tho kit in hung tangem nei lungset tahtah ti a nom chom chom a hi jat dang chu ka dei deh lou chu. Ahivanga ka kihoupi tho chu nom chom chom a, ahivanga chu. Ahi tavang. Mi khat hi Tangkhul Naga ho hi chu. Hichu chu, Delhi a khu missionary natong chu ka kihou hon chu tiu tara khu. Ipi hin sei tam ati le masapen a chu, "How are you?" hin ti a, "I am fine," ati a chu. "Where are you from?" eiti a, kei jong chu, "I am in Assam," kati chu, kahung kidoh toto hon chu. "I love you, I like you, I miss you," ahin ti chu na kei jong. "Don't tell lies, don't jokes," ti ho them kasei chu, aman, "Really?" ahin ti chu. Phat na, "Really?" ahin ti phat na kei jong, "If you really love, then you come into my home," kati ta chu, ka text ta chu na. Ahile, phat na chu kahung kidoh to hon ta chu, kahina hon ho chu. "Send me your photo," ati a kahung katho kei jong kathum kit na aman jong hin thot kit phat na chu. "What tribe of you?" kati ta chu, kati a le. Ama chun, "Tangkhul Naga," ahin ti phat na chu, "Don't text me again," ahin ti ta chu kei jong. Kati ta chu na kei jong. Kei jong phat na chu, "What problem?" ahin ti ta chu, hin text in ti kei jong. "My enemies people," kati ta chu na. "Sorry, ka kisei khel e, ka haimil ta sot behseh," ati a chu. "I hate Tangkhul people," ti ta chu, kati ta chu. "What problem?" ahin ti ta chu na kei jong, "My enemies people," kati in tin phat na chu, chomkhat lou phat na chu, aman jong, ahin doh kit ta chu, "I am Thadou Kuki," kati phat na chu, "Oh, oh," ta phat na chu, "Love has no boundary," ahin ti in tin. Kei jong ka nuisat in tin, chu a chu kal kal chu ka block doh ta chu. Iti ta chu ka pan chu, ahivanga tua hi kicham ta chu, na sot thu ta, ipen masang peh thu ta chu, amaho ta kinah ho jong, Mikil ho, Karbi ho hi jong le, tuchan a hi ken. Imelmate a kiti ta chun, kidei kingai a kichen ding kiti chu ka gel thei lou jing. Ve tang o, na melmate a chu kicham jou nung hi jong le, na kinasa chu kivetna khat mai chu, ga kilut hen lang, kicheng hen lang hi jong le, chalnau kinei ta chu, ichate lekha thep le chih ding kinei, kidei ding, kisem nom ding, hivanga isem doh te numei chu, ijite a ta chu, officer hi jong le, imelmate a nama um ta, inama um thei lou chu, na chu kihet ngai a chu. Hita kati mana chu Christian chate chun chil le nama thet ding mi hipoi, melma ngaidam thei nei ta ni oimo mai thei hivanga. Timothy khu sim kit leu chun, koi jong le ama mite ding ngaito lou chu tahsan lou, atahsan lou sanga chonse jo ahi kiti chu. Na mite ding na ngaito ahile, na vo jang natpi a, na ngailutna ahile tua, na mite hilou lou a bol ho, na houpi pi na diu lampi um talou. Chujeh a chu, tia chu lunglhai sel a kihoupi ding hilou. Imelmate chu ihouva hong le, hilou, hilou va hou ding ti ho bou, aphai kati na hilou chu jong le min eibol ho kho kigel a na. Nuisat soh a chu ga houpi ding jong hilou. Tua jeh den na ga kinoise tep na na ga hou kit nalai u. Phalcha cha ihou jong le melma, jat le nama melma kiti chu, hou le hel ding chu pha pen hi nga chu sopite ho. Dan ha nu le le lou, eimi ho mong mong hi jat dang na dei u chu, adang tamtah um ahi chu le e. Ahi chu jeh a chu kasei hi chu kei vang kate kasei banga chu Korea tia kangaisang pen ho chu Christian jong Pathen a hatna hatna chu sanga khu kajat mi kadei nalai chu kei. Ipi dinga jat dang ni ti dei lom lom ham kati hi chu. Ijat mi um geh gu a. Kei vang jat dang toh, ijat mi na eidei louva jat dang toh kichen dinga ama jong la ji nei louva um jo kangap chat jo jing hi kihet na vo tu kal kal na melma teu chu hin hou kit ta hih beh uvin. Ka nam nunga chan khompi ho kahin sei hi lungset tah in ngadoh tauvin. Tukal hin hou tahih beh un, kilungsetpi kit tahih beh jeng un. Achaina dinga kasei ahi chu.